Ahakoa he kāinga kore, he ngākau nui ki te reo Māori. This is a Māori version of Scrabble, so we're using this um, as in a whakawhanaungatanga concept um, to help um, our whānau reconnect with their um, heritage, their culture, their whānau, um, their reo. Kua roa nei te wā a Terry e hiahia ana kia akona i tōna reo rangatira, ā, hei tāna e mōhio pū ana ia ki te hiranga o te reo. Ngā kupu hou is so important to Māori people that we need to learn to speak our language. He kaupapa reo i waihangatia e tētahi o te hunga kāinga kore, ā, hei tā tētahi o ngā kaimahi, he nui ā rātou wawata mō te kēmu nei. Street Scrabble's not a new idea at all, there's lots of other people doing it, but we wanted to put a street twist on it, and so um, one of our street whānau designed the alphabet um, based on a carving metaphor, and then what we want to do with the game is take it out on the street, encourage people to learn te reo themselves. Hei tāna anō, ka riro mā te hunga kāinga kore te marea e ako. What we do is we have a kaitiaki for the game and then we have the public take on the kaitiaki but we actually help them cheat and we have another one of our street whānau who kind of pops up and goes, oh, you know, can you see this? Here's a word here and help people learn new words. Ā, hei tā Lewis, e hurō katoa ana ngā kaitākaro i te kēmu ahakoa ko wai, nō hea. And the feedback both from street whānau and the, just the general public passing by on the footpath when we've been playing it has been absolutely amazing. Hei tā ēnei hunga ko te tūmanako ia ka whakahīhī mai te hunga kāinga kore ki tō rātou reo rangatira mā te kēmu nei. Whatitiri te wake, te karere.